Seb leej twg puas nyiam qaib dib na. Hnub no rov qab thaj qaib dib rau nej saib. Leej txiv tus na, leej txiv tus no. Tso lawv ib zaj hauv no na, tso lawv ib zaj rau hauv no lawm. Tseem tshuav ob tug puag ho twb rau lawv ib zaj me me ais thiab. Ces twb tau ob zaj lawm na, ces ob zaj, ob tug twb puag thiab na. No yog cov qaib dib, cov me nyuam qaib dib ne. Thaij rau peb saib ua ke cov nyuam nyuam qaib dib xwb ne, thaij rau cov nyuam nyuam qaib dib rau saib, laug caij laug nyoog, laug saib ua si xwb. Ces tus lau yog tus no na, tus lau na, tus lau yog tus lau lub ntseg no. Tsis muab txhom coj los ua si no. Nws kuj zoo nkauj tsawv thiab tus no na. Tus no kuv twb tso ib zaug los rau nej saib lawm. Ces ob hnub no kaum taw twb ntev tsawv na, kaum taw twb ntse kiag lawm. Zoo cuab kiag li na. Zoo cuab kiag li na. Ces peb saib qaib dib li no xwb, saib thaij rau peb cov nyiam nyiam qaib dib xwb na. Yog tej nyiam qaib dib no ces ho seb puas nyiam thiab. Kuj zoo nkauj thiab na, kuj qua zoo tsawv thiab. Kuj muaj ntsis qus thiab ces thaij tau tsis tshua zoo pes tsawg. Tab sis lam tso rau peb saib tias hnub no yog rov qab thaij qaib dib rau peb sawv daws tau saib ua ke. Cov me nyuam qaib dib tas twb loj twb luaj w tas na, luaj w tas lawm ces kab tias txog lub tsib rau hli ces kab tias nyab loj tsawv lawm na. Coj peb mus saib ua si. Coj peb mus saib kuv ib tug lau qaib pha mab ne. Kuv ib tug lau qaib pha mab yog tus no, tus no ne, tus no ne. Tus no mas ntaus keej keej los tab sis mas yus ua si xwb. Plaub ob lawm na. Tso tau ib zaj kuj ntaus zoo tsawv thiab, lawv kuj tuaj muab sib faib tas lawm, tshuav ib tug ntaus zoo tsawv thiab na. Tab sis me nyuam qaib mos mos xwb. Tseem yog me nyuam qaib mos mos xwb, tsis tau muab lawm ua si ne. Yog leej txiv sawv daws kuj tuaj pom pom ces kuj muab faib rau sawv daws yug tas thiab. Cov no yog lawv cov lau qaib ntaus noj nyiaj ntau ne. Cov no kuj tsis yog tseem tseem pha mab lawm os. Cov no lawv twb muab tov ua plaub tsib tom es cov no kuj muaj xwm zoo ne, xwm zoo ntaus cev ntaus nraub qaum. Cov tseem tseem pha mab mas nws tsis muaj xwm, nws rub xwb. Ces cov no ces lawv muab tov ob peb tom lawm. Ces tus qaib los muaj xwm thiab, tus qaib ntse, tus qaib nkag tis nkag tw los ntaus na. Qaib ntaus cev, ntaus caj dab, ntaus hau pem qhov twg. Peb sawv daws saib kuv tus lau pha mab li no xwb. Ces lub sij hawm no kuv coj peb mus saib kuv li teb thiab. Kuv li teb nyob nram no, kuv li teb, kuv niaj zaus thaij ua ntu zus rau nej saib tias, kuv niaj zaus thaij ua ntu zus rau nej saib tias kuv cov teb ces lub sij hawm no kuv laij tag lawm. Kuv laij tag na. Kuv laij tag li no. Kuv laij tag, kuv rub yos tag li na. Laij tag rub yos tag rau lawm. Ces hnub puav no ces cog qoob los rau xwb na. Seb no thiab na. Laij tag, laij teb tag li no li ne. Kuj qua li no xwb. Ces no puag no, no ces laij tag, rub yam tag rau lawm. Hnub kuv cog dib cog pob kws, cog nplej, kuv twb cog dib tas na, cog dib cog pob kws tas lawm tshuav cog lawm. Nim no kua txob los cog ntau yam ntau tsav lawm, kuv cog laib no ces kuv mam li tso rau nej sawv daws tau saib tias twg loj loj es tuaj lawm no ces kuv mam tso rau nej saib tias twb loj li cas lawm. Ces lub sij hawm no kuv twb laij tag lawm, laij tag rub ya tag rau lawm. Ces thoob puav no ces cog lawm xwb xwb na. Tau kom av ceev zog ces cog rau lawm xwb. Rau qhov hnub ib ntuj nyuam qhuav los ib kob nag loj loj rau ces nws tseem ntub ntub ces kuj tsis tau zoo cog pes tsawg. Ces tos hnub puav no kom av ceev zog me ntsis tso mam cog. Cov zaub, zaub kav ntswj ces cov no tseg cia saib ua si. Cov no yog cov zaub txhwb, twb tawg poj lawm, tuav kua txob noj. Thaum tshav ntuj kub kub thiaj tau noj, thiab cov dos no na. Cov zaub txhwb dej dos tuav kua txob noj ntxuag npos ntse dej mas qab tas zog. Ces de cov nplooj zaub laus laus ntawm no coj los ntsis ntsev noj thiab thiaj li qab na, thiaj tseem tseem hais tias nyob tom teb na. Zaub txhwb mas tawg poj dawb vog li no thiab, kuj muaj dos li no thiab na. Thaij sawv daws peb sawv daws tau saib tej no kuv laij tag rub ya tag rau li no li os. Ces yuav tos cog lawm xwb na. Ho kuv cov txiv duaj no los txi ncw ncw tas zog li thiab, txiv duaj na. Txiv duaj mas txi ncw tas zog thiab, xyoo no los txi ncw kawg nkaus li na. Thaij rau peb sawv daws tau saib li no xwb na kwv tij neej tsa. Yog tias muaj dab tsi no los mam li rov qab thaij rau peb sawv daws tau saib. Ok, thov sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Leej twg yog nyiam qaib no los tso tuaj ntiv tes xoo tias qaib zoo li kuv cov qaib dib puas zoo nkauj thiab no. Saib kuv cov qaib dib saib puas zoo nkauj thiab, yog zoo nkauj no ces pab tso ntiv tes hais tias yog nyiam thiab no na. Ho tsis nyiam no los tso ntiv tes pau tsis ua cas. Es lam thaij qaib rau nej saib ua si li no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Kom peb txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video tom ntej no. Nyob zoo nej txhua tus na.